тӀаккха ховш да вай, Дала пайхамар цхьаболча хьалха пайхамар хилар, Къуръан аят дешар, Даьла веза-воккха хиларах, вай дин долча шийх сигарах, вай культурах, тӀехьа хьакхарах, багарах, хьадарах, хьалхарах, довдарах, уж бахьанеца Дала ший кхетамца вайна Дала хила мел. Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамар. Даьла устаза хьажийна. Элчан дезалашта, асхьабашта. Даьла Элчан хьажийна, цун дӀанара хьокхабер бахьан болаш, бусалба баккхий цӀенчаш, Даьла эвлаяаш, Даьла Элчан хьажийна кервале, харц деррига бакъ эгӀар веза бусалба дина веший. Ӏумарбекана. Сине дегӀане кхелаш мара хьалвитар Даьла Ӏумарбек. Мулк даьра волаш, акхар даш хаттар, нанош хаттар, маьна дикка хьашт ца туьш. Акхар маьна лахьа ца яхкар деш хир, эр къахьо. Из а хир, эр къахьо, мулк даьра волаш, сен десар вай даш, вай нанош, вай даш, вай йижараш. Даьла Элчана хьажийна мел бала кхача луш меттиг, Даьла духьа мел. Таш белаш Даьла духьа, вай бала хидма хила волаш Дала, вай гина эшнаг шегар кхоачаш бина, кхоачаш валар къоабал бина Дала, мел цига дӀакхача вай. Мел бахьан долаш шийна берзаш, Элчан суннаташ, устаз, вирдаш, Даьла доьзал, лур, гӀо, юрт вай Мухьаммад, уммат хьакъ бехкаш Дала.